Bere kekelengen kami i bas Tuhan, i ja pa pe kam ringan. Jumpa ka kita mulihi i bas channel YouTube kami enda, lako radu ras kita mempersiapken dirita ikut i bas ngerenungken Kata Dibata sebagai bahan PA Mamre minggu enda. Sipindo lebe gegeh man Tuhan, gelah ilayasina kerina perukuren dingen gegehta i bas kita ngangkai Kata enda. Ertoto kita. Ngataken bujur kami ku adep-adepenNdu, Tuhan. I bas penemanindu geluh kami, kesempaten-kesempaten si iberekenNdu denga man kami. E maka i bas paksa enda, o Tuhan, ipesikap kami kerina kegeluhen ras perukuren kami, guna radu ras kami ngangkai bahken ngorati KataNdu e si jadi palas renungen i bas PA Mamre minggu enda. Endam pertoton dingen pengarapen kami i bas Kristus, kami reh ku lebe-lebeNdu. Amin. Kata Dibata sebagai renungenta i bas PA Mamre minggu enda, mari sibuka Kitab Ester pasal 2, ibenaken ayat 8 seh ku bas ayat 12, kata enda iogeken kami man banta, bagenda nina. Kenca perentah raja imomoken, nterem si nguda-nguda ibaba ku Susan, janah Ester pe ikut i je. Ia pe ibaba ku istana raja, jenari iendesken man Hagai si ertugas ngawasi rumah gundik raja. Ngena ate Hagai ngenen Ester, janah mehuli kal ia man bana. Erkiteken si e, pedas-pedas ipekena Hagai minak si mejile guna mpekena-kena daging Ester ras ngaturken pangan si mehulina man bana. Iberekenna ingan si mehulina i bas istana, janah isuruhna pitu kalak si nguda-nguda pilihen jadi suruh-suruhen Ester guna mpekena-kenasa. Kidekah si e sue ras ajar Mordekai, la lit man ise pe ituriken Ester maka ia kalak Jahudi. Tep-tep wari Mordekai gawah-gawah i bas kesain rumah gundik e, guna meteh uga kecibal Ester janah kai si nandangi jadi man bana. Rikutken aturen, si nguda-nguda e ipekena-kena lebe dagingna 1 tahun dekahna gelah mejile. 6 bulan alu make minak wangi campur kumenen, jenari 6 bulan nari alu make minak si merim-merim si debanna. Kenca dung si e ibaba man Raja Ahasweros rikutken gilirenna. Endam Kata Dibata sebagai renungen i bas PA Mamre enda. Janah tema si ipeseh man banta e me kap nunut ras mediate. Salam sehat ras mejuah-juah man bandu kam kerina Mamre. Sada hal si ibabai ku tengah-tengah kegeluhenta e me kapen, bagaimana kita tetap sebagai orang tua menempatken dirita i tengah-tengah jabuta, terlebih-lebih i bas ngarak-ngarak pertumbuhen ras perkembangen anak. I bas si enda tentuna selaku bapa, ia sangat dibutuhkan proaktif peranna i bas jabu e, lako banci enda mbereken sada hal si membawa dampak si cukup mehuli i bas perdalanen kegeluhen jabu, termasuk ras anak-anakna. Saja ngenca, guna banci kita seh ku bas tujun e, melala kal e rintangan demi rintangan si harus ilalui, idalani i bas kegeluhen Mamre, gelah terwujud fungsi sekalak bapa e banci tersehi i tengah-tengah keluargana. Rintangan demi rintangan e banci saja faktor pekerjaan, waktu si la cukup, bahkan enda ikataken megati kurang waktu dan kesempatan untuk bersama dengan keluarga. Janah melala Mamre e ngatakensa, rikutken situasi ras kondisi uga litna bage meriahken nina. Tapi rikutken hal si enda, apakah tidak mungkin ilakoken sada hal si banci enda diterapkan ras pe i bas perdalanen kegeluhen jabu e? Tentuna Mamre memiliki prioritas utama, terlebih-lebih kehadirenna man anak-anakna. Jadi prioritas nina enda banci saja setiap Mamre memiliki prioritas apa yang utama di dalam hidupnya. Lit deba Mamre e Prioritas utamana uga maka banci lit kena sen untuk memenuhi segala kebutuhan jabu ras pe keinginan anak-anakna, lit deba e kang prioritas utamana. Janah lit ka deba dia bisa menyeimbangkan waktu ras si debanna. Tapi bicara bage gia si terjadi Mamre i bas bahan PA Mamreta minggu enda. Mari kita melihat sosok Mordekai. Mordekai enda e mekapen kalak si ikut ibuang ku Persia. Jadi i bas paksa enda tentuna sebagai kalak buangen, kedudukenna pe i jenda labo pernah iperhitungkan. Dia termasuk orang-orang yang diabaikan karena dia adalah orang-orang buangan. I bas ia tading i bas masa pembuangen enda, tentuna lit turangna si tergelar Ester, turangna sembuyak bapa. Tapi erkite-kiteken orang tua daripada Ester enda enggo lanai lit, e maka iangkat Mordekai me Ester enda selaku turangna sembuyak bapa jadi anak angkatna. Ya, mungkin adi sibabai enda ku bas kalak Karo, ih, gua nge rulut-ulut nari ngkap bage tutur ate. Tapi mungkin i bas kegeluhen kalak Jahudi bas paksa enda tidak masalah soal itu. Fungsi Mordekai i jenda, mulai kitik-kitik nari Ester enda iarak-arakna. Uga ia berfungsi sebagai orang tua man Ester, enda tentuna icidahkenna. Enda uga i bas ia ngarak-ngarak Ester enda teridah ulihna. Ulihna enda teridah i bas perkembangan, baik secara fisik, bage pe perukuren si lit i bas Ester enda, teridah kal uga enda perilaku dan penampilan orang yang dirawat dan didampingi di dalam hidupnya. Apalagi e akapndu sekalak si nguda-nguda, ntah pe anak diberu. E maka masuk kita ku bas sosok Ester. Selaku anak ia i tengah-tengah keluarga Mordekai, enda dia memiliki paras yang sangat cantik sekali secara fisik. Enggo ka mejile kapndu, tambah ka kinijilenna erkite-kiteken i bas perukuren si mehuli, selaku anak sangat patuh kel ia man ajaren bapana, e me Mordekai. Teridah enda i bas kai si ikataken Mordekai man bana, ikutkenna kerinana. Selain asa si e, cantik luar dalam si itampilken Ester, cantik fisikna, cantik ka perukurenna, bage pe perbahanenna mehuli. Teridah ka Ester enda, e me kalak si mbiar ntah pe erkemalangen man Dibata. Jadi antara Mordekai dan Ester teridah i jenda sada ikatan keluarga, si kin enda dari penampilan Mordekai sebagai role model orang tua man Ester, janah teridah enda Ester sebagai anak si bertumbuh dari keluarga si tetap mendampingi dan diperhatikan kehidupannya. E maka biasa kal nina dahndu, adi anak diberu e mejile penampilenna, e termasuk i bas pengaturen makanan, gizi, enda lit menentuken penampilen anak diberu e, penampilan kulitna mejile ras si debanna lit pengaruhna nina. Jadi, erpalasken si enda tentuna masuk kita ku bas bahanta enda. Kai makana seh enda Ester seh ku bas istana raja i Susan? Enda tentuna dalam perjalanan panjang sejarah ngatakensa bahwa erkite-kiteken Raja Ahasweros memerluken sekalak kemberahen, tentuna rikutken kebiasaan-kebiasaan si enggo lit i bas istana raja enda. Ia rikutken arahen-arahen bahkan masukan-masukan si ibereken man Ahasweros bahwa dia butuh seorang kemberahen, pengganti daripada Wasti. Jadi, tentuna guna ngelitken sekalak kemberahen man raja labo asal-asal saja, tapi membutuhkan proses yang harus dilalui. Iseleksi ka lebe, kenca enggo iseleksi, ibaba ku istana, kenca i je 1 tahun ka ndatken perawaten. 6 bulan ia iminak-minaki, 6 bulan ka ia ndatken perawaten, ras si debanna kerinana, 1 tahun dirawat. Enca dung bage makana ia ibaba menghadap raja. Jadi siidah i jenda tahap demi tahap enda, kai si ibereken man Ester enda kerina dilalui dengan baik. Amin pe ia dalam tahap pengawasan dan perawatan guna banci jadi kemberahen man Raja Ahasweros, fungsi Mordekai sebagai bapa tidak terlepas untuk Ester. Lalap nge enda ia idampingina, ipantauna uga keberadaan anakna, uga kondisi anakna. Luar biasa kal i jenda fungsi sekalak bapa. Jadi siidah i jenda kenca Ester enda bengket ku istana, pengawasan daripada Mordekai tidak berhenti di situ, tapi tetap teridah uga pantauanna enda, perdiateken kai si terjadi man anakna Ester enda lalap ilakokenna. Kekelengen ni Tuhan. Dari cerita enda, dari berita si ituriken i bas kitab Ester 2 ayat 8 seh 12 enda, enda tentuna erpalasken uga tema si ibereken man banta i bas minggu enda, nunut ras mediate. Hal itulah yang dilakukan Mordekai terhadap Ester. Anjar-anjar idampingina Ester e, ras pe tetap ia mediate ngelakoken pantauan terhadap Ester. Kerina enda teridah erguna i bas perkembangan dan pertumbuhan Ester selaku anakna. Jadi erpalasken kata enda, mungkin kita sebagai orang Karo rusur sikataken, "Ih, mehangke kita di anakta enggo si nguda-nguda, lo man arak-araken." Payo memang. Tapi fungsi ras peran sekalak bapa e labo mesti harus secara langsung ia ncidahken peranna adi lit denga kata-kata mehangke i bas kita. Lit ndehara. Enda teamwork. Timndu, rekanndu bekerja, rekanndu memantau, mendampingi anak-anak, lako banci teridah peran ras serta orang tua e tetap lekat dalam kehidupan anak. Sangat besar sekali pengaruhna adi orang tua perdiatekenna, dampingina, pantauna rusur anak-anakna e, sebab pengajaren orang tua e sangat baik dan berguna untuk pertumbuhan dan perkembangan sekalak anak. Enda me si inanami Ester. Tentuna selaku Mamre pe kam, i bas kerina kegeluhenndu, apalagi kita jaman si genduari enda. Anak dilaki, anak diberu seri kal enggo siidah kerinana. Uga enda kedekatan terhadap anak, melala justru genduari anak diberu lebih dekat dia kepada orang tuanya yang laki-laki, ntah pe bapa. Teridah i je bapa e enggo menganggap anakna diberu e jadi turang man bana, e maka cukup dekat dan akrab mereka. Jadi i jenda me teridah betul uga enda peran serta Mamre e, menjadikan dirinya itu menjadi teman, menjadi turang man anakna si diberu. Seh maka i bas ia memantau perkembangan anakna ras pergaulenna kerina banci terarahkan dan dikontrol rikutken kehadiran waktu si iberekenndu, termasuk dirindu, bukan hanya fasilitas si iberekenndu, tapi dirindu ras kegeluhenndu man anak-anakndu e. Jadi erpalasken kata enda tentuna man bandu kam kerina Mamre, lit telu si jadi penungkunen i bas kita ngikuti PA Mamre i bas minggu enda. Si pertama, erpalasken bahan PA-nta enda, uga nge siakap peran Mordekai selaku bapa bas ia ngangkat Ester jadi anakna, diskusiken. I bas kita ngangkai peran serta Mordekai ketika dia mengambil Ester si kin ndube adalah turangna sembuyak bapa menjadi anak angkat man bana, enda tentuna palas si lit i bas Mordekai adalah karena dia mengasihi turangnya itu. Uga maka i bas taneh pembuangen e turangna enda la mampa, la iperlakuken kalak tidak baik terhadap dia. Dia mengambil itu sebagai anak angkatna gelah banci ipantauna, ikelengina, idampingina. Ulihna kai si idah? Amin pe ia tading i bas taneh pembuangen, tapi mereka memiliki kedudukan yang terhormat i bas kerajaan Ahasiweros enda. Teridah i je. Enda me peran serta Mordekai i bas waktu ras kepedulianna mengangkat Ester e jadi anakna i tengah-tengah jabuna, menggiring mereka ke dalam kehidupan yang lebih baik lagi. E maka si peduaken, Kai banci silakoken i tengah-tengah jabunta gelah anak-anakta nggejapken perhatinta dingen lit perubahan si mehuli ku bas masa depanna? Kuakap banci sidiskusiken enda alu mbages. Bagaimana kita peran sertata, uga peranndu nandangi anak-anakndu. Tentuna banci nge i bas kam pulung ras-ras ketika menikmati quality time ras anak-anak e. Perlu nge sungkun, uga nge pendapat anak-anakta kerna kehadirenta man bana. Perlu nge enda jadi sada topik diskusi si banci enda mengingatkan kita, bahkan adi enggo silakoken pe, ini akan terus kita jalankan i bas fungsita sebagai orang tua i tengah-tengah jabu. Sebab peran serta orang tua e sangat menentukan masa depan yang baik bagi anak-anak kita. Peran sertata, peran sertandu, Mamre, tentuna enda menjadi orang yang nomor satu selain pada Tuhan, menempatken posisindu e, si kin enda menjadi sada kebanggaan anak-anak, adi orang tuana selalu mengingatkan anak-anakna dan memperhatikensa, termasuk mengarahkan kehidupannya ketika dia sudah mulai dewasa, enda tetap idampingi kerna keberadaan anak-anakta. E maka si peteluken, ban aksi Mamre sektor ntah runggunta nandangi anak-anak si lit i bas Pak Gelora Kasih. Enda tentuna aksi enggo rusur silakoken. Tapi bukan berarti stop. Anak-anakta si Gelora Kasih, dia butuh sentuhan dan perhatian seorang orang tua. La salahna hal enda semakin dilaksanakan, gelah anak-anakta si lit i bas Gelora Kasih, sama seperti ketika Mordekai menjadikan Ester jadi anakna, erguna kal i bas masa depan Ester e memiliki orang tua seperti Mordekai. Kita pe banci jadi orang tua man anak-anakta i Pak Gelora Kasih. Ban anak asuhta jah, sada Mamre ntah ngasup kita dua, telu, ntah sadalah gia menjadikan anak angkat kita yang ada di Pak Gelora Kasih, akan berdampak kal enda ku bas generasi si lit i bas GBKP enda arah kehadiren Mamre GBKP. Endam si jadi renungen si banci bereken kami erpalasken Kata Dibata si jadi bahan PA Mamre minggu enda. Selamat mengikuti PA Mamre, Tuhan Yesus memberkati. Ras kita ertoto. Ikataken kami bujur, Bapa, KataNdu enggo iorati kami, pasu-pasu enda gelah banci ipakeken kami, iterapken kami i tengah kegeluhen kami. I bas Kristus endam pertoton kami ras pengarapen kami man baNdu. Amin.